Proverb bung 11, chang 21 apat 26. Kichen tah in heuvin, mihem a engse a chu talent manlouva umlou ding. Midih ho vang chu huhdoh a um tei diu ahi. Khophalou numei donghoi chu vohpi nahhoma sana chaokol kibapeh tobang ahi. Midih ho deichat thil chu thilpha jengin bou akichai jin. Migiloute kinepna vang chu lungsatnan akichai sohkei ji e. Itlouhel a thilphal mihem chu ahao cheh cheh jeng jin. Mihem khat man apeh ding dol jong akinunglah vangin alhasam cheh cheh jengin aninglhing deh poi. Mi hungphal tah chu hao cheh cheh ding. Mi dinga twi chappeh peh chu ama jong twi kichappeh ding ahi e. Changhom doh louva itchah pa chu mipin agao sap sap jin. Hongphal tah a changjoh a pangpa chun alujang dimset in phattheina akikhuh ji e. Pathen in athu phatthei boh peh tauhen.